Bekkunore juju janenei ecche Facebook Live-an hub mui guruttopurno gurine mone gorong. Amar iyen importance je amar somogro Arunachalor je poristiti, je situation-an suli ejer, senor ugure ekkena amar sidu bab-bei ma-bonun agon. Te sigunor ugure tarar je mane amar goda somogro Arunachalor Changma Hajongunor je poristitigan je ekkena mane boyaboi oye, te senor ugure ekka briefing gorana ba awareness phelana mui senore hub guruttopurno mone gurinei ecche Facebook Live-an importance mone gurinei mui ecche toma moddhe di ekkan serbo paccho point, specially se point-un mui alochona maddhome, Facebook maddhome tomar sidu bilebatte mui ajil oyongi. Bego polli mui tomar du topic-so olode bujei dim be olode tumi recently gelle hille dekko ama Changlang district-or Deputy Commissioner te inner line permit, inner line permit-o ugure je order-an pass gocche, siyan olode excellent, bohut mane hi hoi dol amar Chakma Hajongunotte. Te siyan ekka background tani dibatte bego pollem point-o olode sibe je inner line permit ami je intervention gocchei, siyan olode jara godo majsot Sunpura jagat amar dukke bab-beiune Bijoypur sagalattun, Dayon sagalattun, aro bibinno sagalattun, jehetu amar pani bane bangi nejenei bohut jaga jubin bui madi amar bangi nejeye, ghor dor iye oye. Te amar hono sorkaro torobottun amar hono se dhoronor sajjo sombol nei, saguri nei amattun. Senotte baddo onei petto torebattei ami poriyo jagat, amar neighboring brother and sister tara je agon, Singpho, Khamti, Tangsa, tara madit jenei bole hotte amar mane je Mismi agon, tara idu jenei amar bole hotte amar duk kam gora poregoi tara jaga madit. Te senottei amar hoyekko bei loge tara mane hi hoi se dhoronor ui Sunpura Lohit district-odi sidu jum hebatte jenei sidu hoyekko Sunpura Youth Association-e mane Chakmagunore ei je Home Minister Bharat sorkaror Amit Shah ji ter je ekkan order pass gocche, order de je mane illegal immigrant unore filtration guribatte. Te siyenor faida tulinei Arunachalot o mane AAPSU-yor mane se order lonei hub goda mane tara mane bile side gurinei se dhoronor tara ekkana jagi utton, jagi udinei siyen gurinei ei je ama bei lokkun Sunpurat jagat jum hajenei sigunore je tara sat jonore, sat atto jonore je mane hi hoi detention-ot mane pherai toyondoi, sidu ADC, magistrate-e mane already order-an pass gocche, tumi bekkune dekko obol. Te tarattun ILP nei gurinei se Lohit district-or mane Chakma Hajongunore, especially ami Changmagunore ekkan mane perception set up guribattei tara try gocchon je Changmagun mane illegally e dhoronor guri guspet gorodon di ba etton, tarattun document nei, inner line permit nei, se dhoronor guri ekkan social media-t ba goda somogro Arunachalor jat beiunodu ekkan mane perception set up gurinei jahote Chakmagunor against-ot ekkan hatred build up guri paron siyen chesta gocchon. Kintu tara hobor peneyo Chakmagunor 2013 salot Guwahati High Court-ot je mane hi hoi inner line permit Chakma Hajongunor no lage gurinei Arunachal Pradeshot order-an pana pocche diyo. Whereas tara siyen hobor pana, hobor pan no pan siyen do hobor no pei. Hintu hobor pana pocchonde at least magistrate-tune do hobor pebak. Hobor pana pocchondeyo tara se order-an mane violate gurinei Chakmagunore ekkan mane ei dhoronor perception, ei dhoronor ekkan sal helebar, Chakmaunore nigili dibar ekkan sal heleyon. Te siyenor iye onei, hobora hobor penei jokke sen guri pelong, te ami immediately amar team-o SAFE, SERA, CDFI, APCSU ami joint collaboration organization milinei ami ekkan decide gocche je ei dhoronor golle do amar Chakmaunor ekkan je ostitto Arunachalot je ami agi, te se Arunachalor amar Chakma Hajongor ostitto do tarar amar, ami High Court-ottun order pana poredi tara nijor iye gurineyo amar ei je dejot kanun, anda kanun gurinei tara mane se dhoronor guribar sadon, te sen ami ekkan alochona nejeye, iyen ekkan initiative neja puribo. Sene ami mane June mas 13 tarik, godo majsot ami ekkan memorandum Amit Shah jire Home Ministry-t ami ekkan submit gocchi. Te senor poredi ami aro again 27 tarik siyanore follow up lobattei je mane hi hoi, aro ekkan ami mane diyoi. Te senor effective je 13 tarik dei, senor already effective, iye, sidu IB gune Home Ministry-tun direction jene already pijor gocchon amar sidu leader unottun, Changmagunor, Changma Hajong poristiti hinani. Tar por ami follow up gurinei, te ei je mane Home Ministry order se darai DC bo baddo oye bilinei ami mone guri, karon hittei Home Ministry-tun ba Chief Secretary-tun ittun jabot turi pressure no jai, sini mane je law violate gorodon, as per law onusare hono organization-e, hono individual, unauthorized person-e se dhoronor ILP, Inner Line Permit, check guri nw paron. Kintu tara siyanore violate gurinei siyan mane hi gocchon, mane anda kanun banene bane tara siyanore violate gurinei se dhoronor enforcement, Inner Line Permit enforcement guribar chesta gocchon. Tobe Home Ministry-tun direction jana pore iye mane DC baddo oye bili mone gora jai, karon ei dhoronor Chakmagunor jokke jokke odhikar violation or, jokke jokke Chakmagun bipodot porodon ba bipodot poron, ami bipodot puri, sokkene ami CDFI amar Suhas Angkule te backbone ijebe picchendi doromoro guri thei thai. Te anytime bohut agettun durittoyo mane se dhoronor, ami jokkettun duritto ecche 4-5 bojor duritto ami jedokkani case oye Modokkonala ba Diban Katan issue ok, se dhoronor case-anit ami intervene guri ecche. Te ami Chakma somajot 2 bojoror akke jemen amar Chakma somajot je amar ei dhoronor anda kanun establish guribatte osamajikota, uncivilization, hi hoi, se dhoronor ekkan establish guribatte gamurogune bole joddai ba one sided justification dena se dhoronor chesta gocchon. Seno ugure yo ami DC re baddo gocche, DC order pass guri peye, as per law onusare. Ami mon jai hene oi na, kintu law do bekkunotte equal. Te amar Chakma somajot hoi ekko gamuro, bekkun do noi, kintu hoi ekko gamuro ei dhoronor gurinei rajotto guribar, ei dhoronor power misuse guribar chesta gocchon, jar phole ami DC re monot tuli dibeye je mane gamuror power and function hi. Whereas ami siyan no gore, complain no guribar agedi ba se dhoronor ami initiative no nejebar agediyo already orderot Bordumsa ADC ye orderot gamuro jokke selection oi ba election oi, sokke orderot paccho point already mention gocche. Kintu sigun ami na pocche, na bucche, sini no bucche, no bucche gurinei ami mone guridi ami Changma somajot ekko mane ei dhoronor iye ole, Ami birat powerful mone gurinei e dhoronor power misuse guri. Te senotte ami se initiative-an nejene ekkan lawful society, lawful, niyai baddho, mane lawful society goton guri udibattei, bekkune equal justification pebattei, amar social morality, amar somajik bhabe ami civilized society ijebe ami ekkan dol, dol soritro, dol somaj goton guribattei, jahote e dhoronor corruption no sole para, ami ekkan initiative nejeyei. Te senotte ei se dhoronor intervention gurineye mane DC-e baddho oye. Te tumi dela, ami continuously amar team-o, amar je team-o age, ami nijor Chakma Hajong jat bhei-unotte continuously ami mane jettoman pari, ami somoy nigile pari, ami bos private-ot saguri gurineyo amar je somoyan ami nigile pari, siyen ami gum no jenei yo mane judi joruri pole ami siyenore tadi udinei, ami importance dinei, siyen ami mane take up guribar chesta guri. Te mor hodagan olode bab-bei ma-bon lok, je DC je order-an pass gocche, siyen olode historic. Aro ekbar mane hi oi je 2013 salot je ami Guwahati High Court judgment pana poro je amar inner line permit no lage, siyen pana poro ei je tara je mane Chakmagunore je, Chakma Hajongunore je ei dhoronor harassment, inner line permit enforcement guribattei je mane gocchon, chesta gocchon, siyenore mane hi oi ekkan biret historic order ami pelong. Amar Chakma Hajong somajotte biret ekkan dol hobor. Te bege hobor pana dorkar je inner line permit except mane Chakma Hajonguno bade bad bagi jigun nahi Assamottun jan ba onyo jagattun jan, tara inner line permit lo pan, siyen bege hobor pan. Kintu ama Chakma Hajongunotte ikkunun no lage. Te ei jinissani suru oyede olode bab-bei ma-bon lok, tumi ekka guri picchendi realize guri paro. Siyani olode jokkene Suhas Angkule ecche sidu, te ek dagiye e dhoronor gurine mane complain macchon. Tumi bege hobor po mui Bijoypurot first time history 144 lagu oye. More OC bo continuously mane kollo bochonot habi dibar no hoi. Se dhoronor gurinei kolot thebeyong, mane tor inner line permit age na nei, tui loyoj na no loj, you are suspected, you are from, so, mane, Bangladesh-ottun, tui enanye nanakkan hoda. Te bab-bei ma-bon lok, suru gocchonde olode ek dagi siyani. Te senottei amar ei je pholapol, te tumi ei je amar je durgoti, ami je suffering, amar je dukko, ami je ei dukkani pappani je bugir, already Suhas Angkule tar previous je presentation-ot, Facebook presentation-ot hoi jeye, siyanor pap phol, kormo phol ami je bugir, bodoi tomare dole dale hoi di. Ekkan olode siyen Hollongi airport-anor scam-an. Te mui siyen no jem. Te senottei amar je achievement-an ami je memorandum submit gocchei Home Ministry du, siyan pholapol, siyan effectiveness, siyanor phol ami already almost pejeyoi.